أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъер щуабилеб дарс букӀана доб ращалъи гьаби, доб, мисалалъе, гӀурус мацӀалъ абуни, ревность илавла гъиратха. Долъулъ доб гӀадлуялда доб цӀуни. Гьеб буго нилъ, мисалалъе, доб руччабадехун, мисалалъе, нилъер цо определённый гъират букӀине ккола. Доб гъират гьечӀонани, долъуе гӀадан квешлъиялде бачуна. Амма гӀорхъолъа араб щакдарийила абураб жоялде доб биччазеги бегьуларо, цинги доб буго уже чӀужуялда хадув чӀун, цинги щакдарун. ГьечӀин нилъер цо-цо чагӀи балагьалъе ккун рукӀуна, чӀужуялда щакдарунха. Цин додинаб жоялде биччазеги бегьуларо доб. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьукъун буго руччабазул цинги гъалатӀада хадур чӀеха. Цо гӀиси-бикъинаб, цо сахаб жоялда хадур чӀун додин рукӀин. Гьединго цинги щиб кинабго гали букӀунариха цо. ХӀатта цо щакдариялъа цо чи, мисалалъе, гьенив цо къватӀиехун лъуниве ккананиги, гъолда хаду-хаду иналде вачунго. Цинги кидайго, щибда буго. Лъазе ккола, ну, щакдаризе гьукъун буго. Амма гъиратги букӀине ккола. Мисалалъе, йиччай-хъанги тун, жив дила чӀужуялда щакдаруларилаги абун, дое Москваялде товар босе гъо йитӀизе кколаро гъос. Гъодинаб мехалъ щакдари гъогъулда йитӀуге, доб жо гъират буго. Мисалалъе, жиндир чӀужу дое Москваялдеги Турциялдеги ине кканани, гъов чи вуго, кин абилев, цӀукӀу. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьукъун буго сапаралдаса рачӀунеб мехалъ, доб Мадиналде щвараб мехалъ аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «لا تطرقوا النساء ليلا», нуж къаси мехалъ дор руччабаде доре сразу жанире рачӀунгел, цо чапар витӀейила рачӀинаргилаб. Цо кӀиго чияс цинги доб гӀенеккичӀогун ун руго, щиясда цинги цо-цо жинде бокьулареб жо рокъоб батун буго доба. Цо букӀунареха, цо гӀиси-бикъинасе данде кколареб. Мисалалъе, дов гьечӀеб мехалъ, цо рокъосан цо босулеб букӀа, лъолеб букӀа, цо данде кколареб, цо щиб бугониги хачӀаре. Цинги нилъ рачӀине кканани, дол хъизаналда лъазе гьабизе ккола рачӀинаргил. Дос цо определённый хӀадурлъи гьабила. Цинги цо-цо чи гӀемер унтун, больной лъун, рокъове вачӀунеб мехалъ гордо инсан ваккулев гъов цинги. ВичӀунев щакдариялъул гучалъха. Доб жо унти буго, диналъул вацал. Дов, мисалалъе, дой чӀужуялда щакдаричӀогон, дов щакдари жиндирго хӀалихьатаб гӀамалалда. Жив щайда гьадин хӀалихьатав вугойила ургъе дов. Доб жиндаго нахъа гъвес букӀинчӀани, дов додин щакдаризе вукӀинчӀо дов. Доб жиндирго доб махӀцин букӀунелъул сабун цебе-цебе. Гьол цинги гъосие сахав чи вукӀуна, подозрительный чагӀиха, доб унтиялде сверун. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «المرأة كالضلع، إن قومته كسرته، فتحته تستمع به على عوج». Гьанже гьаб хӀадис гӀеларев чиясе чӀужугӀаданила доб гьетӀараб хьабалихъ гьадин йигила дой. Дуца битӀизани екул, бекулла доб. Тейла доб гьетӀухъе пайда босейил. Цинги гьетӀухъе пайда босичӀонани, битӀизабизейила лъугьани битӀулар. Цинги доб тӀабигӀат, мисалалъе, сахазул букӀуна, рос-лъадиялъул гьоркьоб дагӀба ккараб мехалъ, росас кидаго гӀайиб чӀвала, гьедила жинхъ гӀенеккуларилаха, типа, цо санавуларила. Гъос жинцаго жиндего кье суал, гьавлъихъ гӀенеккулев? Инсуца малъараб гьабурабищ? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьабейила абураб жо гьабулаб бугищ? Аллагьасухъ гӀенеккулав вугищ? ШаригӀат цӀунулабгищ? Гьавлъихъ гӀенеккунги. Гьавгилъа гӀенеккун, цин жиндаго тӀадаб йос хӀалтӀи. Жиндаго тӀад хӀалтӀиги гьабун, цинги кье гъос суал. Жинхъ гӀенеккизе ккани жив щивила абурабха. Доб чӀухӀиялъги цинги долъ вачуна дов гӀемер чи. Мисалалъе, дой чӀужу ячанищ, досда кколайго дой уже цо жиндирго лагъилаха, йикӀунаро лагълъун. Цинги йикӀунаро дол лагъзаллъунги кколаро дол. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дол лагъзаллъун кквейилан васият гьабунги гьечӀо. Долгун берцинаб тӀабигӀат хӀалтӀизабин, берцин рукӀайн, гьединиса малъунго. Амма йиччан тезеги бегьулар. Аварагас абуго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, доб гъираталдасан, доб ревносталдасан гъират бугила Аллагьасул ццин бахъине гьабулеб. Гьеб гъират, гьеб ревность бугила чӀужуялдехун бугеб щаклъи гьечӀогоха. Просто ревновать гьавула цинги чӀечӀого, мисалалъе босани, хадув чӀун, доб жо Аллагьасул ццин бахъунеб жо бугила. Амма, диналъул вацал, доб гьадинаб цо, гьалда гьоркьоб цо батӀалъи гьабизе лъазе ккола. Мисалалъе, гьасул чӀужу йиго. Рокъой жиндирго хъизан, лъимал, сахаб жо бугеха. Долда чи кин щакдарулев? Ва амма, диналъул вацал, гьадинисаги буго чӀужу, гьадинисаги йиго цо чӀужу. Дой Махачкалалдеги инайго дой, жийго цохӀо, щияб къойил. Дое Дербенталдеги инайго, подружкабигун цадахъ инайгила жий. Цин киялиги инайго, гьа, жудла чӀужуялда щакдарулар. Щакдарехо дова. Гьасул чӀужу щиб була, доя. Гьадин ургъананиха. Цинги чӀужуялъ добщинаб манзил толеб мехалъ, цо дагьабаги, цо кин абилеб, цо жинда гъорлъ бугони, цо бихьинчилъи бихьизабизе ккеларо гьес. Додинаб жо биччан тезеги бегьулар. ЦӀунизе ккола гьасул хъизанлъидал гъой. Гьас щай жиндирго цӀияб босараб машина битӀулареб, подружкабигун Дербенталде добе ялъунани, добе Москвалде? БитӀуларо гьосо. ГьосечӀи, нагагьлъун жиндаго кквезе кӀоларебгун милиция бахъинабула. Нагагьлъун дой чӀужуги додин билазе кӀвечӀун къватӀие лъун йигони, участковый ахӀе. Инай-гинайла гьам жиндаго бажаричӀун дозда кквезе. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъее гьукъун буго квешаб пикру гьаби, ха, гӀадамаздехун вообще квешаб пикру гьабиялдаса. Цин цо-цо мисалалъе нилъер пикру мунагьлъун букӀине рес буго. Мисалалъе нилъ цо жоялда постоянно ургъула ругонани, гъоб жоялъ нилъ мунагьалъукье ккезарзе рес букӀунелъул. ГӀали асхӀабас абун буго цин, разияллагьу гӀангьу, нойца доб хъизаналдехун доб ревность цӀикӀкӀинаб бугейила. Долъие гӀоло мун квешлъиялде кколила цин. Щай доб уже, мисалалъе, гьав кидаго щакдарила, щакдарилаги вуго, рокъойги гӀодой кӀунги чӀужуялдаха. Гьанчи нилъер гьаб замана чӀеха цо гӀаксиса цо дагьаб хисаб асун буго. Цо-цо чи бихьинчи гӀадин рокъовги гӀодов кӀун кӀуна, осул чӀужу цинги доясан яккун, гъоясан яккун, цинги доб жо гьав цояв рокъой чӀужу йигев, рокъой йигелда щакдарилав кӀуна. Гьай чӀужу цинги доя къватӀиса гӀебеде вугев, гьа, жудла щакдарулев чи гурла, жу лъикӀав чи вугила, гъов цинги детский пособиялги рухун, цинги рокъовги гӀодов кӀун бихьинчи гӀадинги чӀунха, долъ бачӀараб гъурщалги кванан. Цинги досул щакдаризе гьумерги букӀунар. БукӀинищха досул щакдаранани, досие долъ, дов щакдара гӀаранасе даражаялъул рикъзи къотӀула долъ досие. Долъ цинги дов кӀуна, хӀинкъоца хола, жуго долда щакдаризе ккелевилагиха. Цинги цо дагьаб гӀадлу букӀине ккола, диналъул вацал. Амма доб ккараб бакӀалъ доб ревность хӀалтӀизабияб кутакалда беццараб жоги буго, Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إن الله تعالى يغار والمؤمن يغار». Аллагьасулги букӀунила гъират, муъминчиясулги букӀунила гъират. Аллагьасул гъират бугила, чи вачӀин, муъминав чияс гьаби, Аллагьас гьукъараб, хӀаранаб жо гьаби. Доб Аллагьасе кутакалда бокьуларил. Аллагьасул додинаб бугила гъират, субхӀанагьу ва тагӀала. Гьединго абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нуж гӀажаиблъуларищила СагӀдил гъираталдаса? Живилаха, валлагьила, гьедунго гьесдаса цӀикӀкӀун гъират бугев вугилан буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «والله أغير مني», дов Аллагьасул жиндиралдасаги цӀикӀкӀараб гъират бугила. Гъират букӀине ккола. Доб буго, диналъул вацал, доб гъират. Нилъер доб цин кин контролалса биччазе бегьуларо, цин гьечӀогоги бегьуларо. Цин букӀине ккола. Амма почода жаниб цӀа гӀадилан рекъезабулеб, хӀалтӀизабулеб, контролируемый букӀине ккола доб. Доб контролалса биччазе бегьуларо. Гьелъила доб Аллагьасул гъираталъе гӀолойила Аллагьас хӀарам гьабунила квешлъи, загьириябги батӀиниябги. Квешлъи хӀарам гьабунила Аллагьас. Аллагьасе гӀадин гӀузру бокьулев букӀунарила, ищун цӀикӀкӀун гӀузруги Аллагьасе бокьулев. ГӀузру бачани Аллагьас толил. Доб гьечӀеха, доб цебе-цебеги хӀадисада буго, я тӀарикъаталъ тӀахьазда ишо хъван бугеб. ГӀузру бачине толила лагъ ахираталда. Гьадин ккана, додин ккана, цинги цо оправдаться гьавизеха. Додин гӀузру бачине толев вукӀиналъила Аллагьас хӀинкъи кьун, рохел бицун, цинги додин дол аварагзаби ритӀарал. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндайила бихьанила доб Лайлатул Исраалъ алжаналъуб цо хъала. Доб хъалаялъул кӀалтӀа цо жарият бихьанила, цо хӀурулгӀин кӀвентлъаха. Жинца абунила, гьаб лъиейила гьаб хъала? فقيل لعمر, ГӀумариебгила абунила, разияллагьу гӀангьуасе. Жинде бокьанила цинги дой жарияталде лъухъ балагьизе, жинда цинги дов ГӀумар асхӀабасул ревность ракӀалде щванила. Цин жо балагьичӀила. ГӀумар асхӀаб гӀодун гоб рагӀараб мехалъ, дудехунги щилаха жинца гъират гьабилеб, я Расулаллагьилан абун. Гьанже хал гьабе, диналъул вацал, доб гъиратила абураб жо, мисалалъе, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, букӀараб, цинги асхӀабзабазул букӀараб. Аварагас абулебги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьасулги бугила гъират. Гьаб заманалда цо-цо чагӀазул гьечӀеб тӀагӀам бугеб жо буго гьеб. Гьаб нилъеца, иншаллагь, хадусеб дарсида лъугьине гьабила, гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.